Í dag ætlum við að fara yfir efni fyrir próf 3 sem við tökum á morgun. Þetta verður úr skýrslunum 3A sem er bilanum leiti í mótor, 3B samfélsum nýðarsal sem ég fór yfir og án þess að við hefum ekki gert verklega einhverja sjálfa. Sjáum til hvort að það er hægt að gera það á milli. Áður fyrir við lokaprófið. En 3C, það er mjúkræsir til breytir og hitaréðarnar. Svo erum við búin að fara í gegnum rafkerfi ljósavélanna í vélasalnum og rafkerfi kínabáts. Það er svona aðalega þá spurningar um hvaða tákn eru, hvað heita og hvað er gera svona. Nöfn á táknum sem sagt og svona samfélsum og þessar spurningar úr verkefnum. Almenn atriði úr þeim. Þannig að ég kannski byrja á því að skoða hérna bara svona gamalt æfingapróf og fer ég með það. Og síðan skoðum við svolítið atriði kannski úr skýrslunum og sjáum til hvað við höfum tíma að hitta. Hér erum við þá með spurningar varðandi reglugerð. Það er nú kannski ekki mikið sem við höfum farið djúpt í reglugerð, bara svona rétt að renna yfir þetta. Að það er alveg hérna þrífasa hljóðtölvukerfi með jarðtengdri núlltöku. Skipsporðum ekki sem leiðari að teikna skýringarmynd um þetta kerfi. Ég fær hann ekki fram á að gera það en bara rétt að renna yfir þetta. Þá er ég með þetta hér og þetta er sem sagt þetta kerfi þar sem við erum með þriggja fasa fjórtauga kerfi og nú taugin hún er hérna jarðbundin þannig að það er allt álagið það sem er jarðbundið, það tengist við jarðskynjunina og núllið, það er allir notendur, innfasa notendur, þeir tengjast við núllið líka. Þannig að mismunarströmmurinn fer í gegnum núll til rafalans og útleiðslumælingin fer þá gegnum þennan leiðara hérna milli núll skynju og jarðskynju og hér erum við náttúrulega með straumspenni og straummæli að mæla útleiðsluna. Skipsbólurinn er þá ekki hafður sem leiðari, þannig að hérna er hann einangraður frá kerfinu. Þetta væri svona reisnind að því. En ég fer ekki að láta ykkur teikna eitthvað slíkt. Þetta er bara sama myndin, það er bara hérna beint úr reglugerðinni. Í B var spurt það talaði leyfilegar kerfi. Hvernig er kerfisspenna skilgreind? Og maður þarf ekki að spyrja svona beint út. Kerfisspenna er svo spenna sem mælist á milli póla í jarðstreymiskerfi og milli fasa í hliðstreymiskerfi. Þetta er svona skilgreining á þessu. Síðan er hérna útleiðslumæling. Það er kannski hægt að spyrja um sem sagt aðferðina. Hvernig þetta virkar? Útskýrum hvernig að þessi útleiðslumæling virkar. Ef að engin útleiðsla er fyrir hendi, þá er jafnsterkt ljós á þessum perum, H1 og H2. Ef L2 fasinn er með útleiðslu til jarðar, þá er H1 ljósið skærara. Skært ljós en H2 dauft. Og það fer svolítið eftir mismunandi hver útleiðslan er mikil. Og ef að þrýstir eru á rófan S1 þá fara perurnar í sambandi við skipsbólinn eða þá sem það eru að mæla þetta út í innan jörð. Og þá ættu perurnar að vera orðnar að tengja milli L1 og L2 og þá ættu að vera bjartar. Svipað var með þegar við vorum með þess að þryggja peru ljós þarna í
Já, þeir voru að fara í gegnum verkefnið um rafkerfi Kínapods. Nú, svo var þarna aðeins spurningar úr rafkerfi Vélasonum og það var spurningar úr þessum teikningum að það var bakafl, það var teikningin H3 og teikningin ljósið H4 var yfirhálað og liðarvarnir F1, það er snertur fyrir þessi yfirhálað sem að eru þarna á teikningu 16.3. H3 og H4 það var spurning um þau. Við vorum búin að fara í gegnum það, þið getið fundið þessa myndir og síðan er snertur Róðas, þessi 5, já, kannski gott að aðtöfa, gott að við erum örugglega að fara í gegnum þetta. 13.14, 22. Og þetta var til að sýna að rafalarófin var inni eða úti. Ég ætlaði kannski aðeins að fletta upp á þessum myndum. Þetta er á vinnunni og þetta voru teikningar að reyna. Og það voru þá á þetta. Ok, þetta var hérna Róðinn, síðan kom einmitt. Þetta voru þessi ljós hérna H3 og H4, F1, þetta eru barnabúnaður, hérna, F1 barnabúnaður. Svo að hérna, það séu alveg hérna hvað þessi ljós voru fyrir. Og Q1 og Q2, þetta voru snertna fyrir ljósin, hvort að sína hvort það væri úti eða inni. Okay. Þá er spurt hérna kassi F1 á mynd, sem það þrjú merktu varnarbúnaðar, andrið væri rafan yfirstraumi og hvaða straumgildi er líklegt að koma inn á tengipunkta 4, 5, 6, 7, 8 og 9 og þetta er hérna tengipunktar sem eru hérna 4, 5, 6, 7, 8 og 9. Þetta er eftirvafið á straumspennunum sem að tengist þetta inn á í gegnum. Og kapallinn á rafalann þegar yfir gegnum straumspennin. Og eftir að við tengist svo alls konar búnaði, bæði straummæli og varnarbúnaði, aflmæli. Og þetta er gert með hlutfalli þannig þurfum ekki að fara allan framlenda straum rafalans í gegnum mælibúnaði. Þess vegna hlutfallið til dæmis 300 amper í forvafi eða 300 amper sem fer í gegnum straumspennu, þá fara 5 amper í gegnum eftirvafi. Í hámarki, þá þetta er hvað að bæði hlutfall og þannig að þetta er í rauninni alveg rímilegt hlutfall, þannig að þetta er bara straumur á bílnum nú til 5 amper sem að fer inn á þessar tengingar, gegnum þessar tengingar á barnarbúnaða. Og síðan er spurt hérna tengingar búnaða sem tengist SATKEN tengingum F5. Þetta var hérna 16.6 og þetta eru samfærsvona ljósmæðar og samfærsvona sjáin og við getum fundið þá mynd og síðan er tilkvæmst sem við íhildin merktur Q381 annars vegar og Q3 sem sagði Q381 var fasalíkskari fyrir landtenginguna og Q3 var app og rofið fyrir landtenginguna og það vorum við búin að fara vel í gegnum og það var einhvers staðar hérna hjá það var líklega hér
þessu. Hérna er sem sagt það sem fór í gegnum F5. Þetta var samfélsunarbúnaðurinn, það voru samfélsunarljósin, tvöfaldur spennumælir, tvöfaldur tíðnimælir og samfélsunarsjáin. Það var þessi spurning hérna. Til þessi búnaður sem fer í gegnum F5, bræðinni. Þetta voru samfélsunarbúnaðurinn. Og svo voru hérna Q31 og Q3. Þetta var líka á sömu. En Q31 til þess að breyta fasa röðinni frá landi inn á safnteinuna og Q3 er landtengingar rofinn sjálfur. Og sem sagt við skulum þá skoða hérna næstu. Það er hérna varandi tengingar í kínabóndum. Hér er tafnið fyrir undirspennuspóluna og þegar hún missir spennuna leysir rafan hún út, Q1, um að sýna hvaða straumrás undirspennuspólan er og gegnum hvaða snertur hún fer. Og þetta er sem sagt þá tegning úr kínabotnum, þar sem við förum gegnum þessar snertur. Og þá var þessi hérna, mynd blaðsjö og hérna, var bara sýnt hvaða leið þetta fór. En það er kannski ekki alveg svona flókin spurning en kannski gott er ykkur að reyna aftur ykkur á því hvernig þetta var. Og fyrir að hefja upp þetta verkefni. Þannig að það voru tekningar á kínumotnum og það var þetta PDF skjalið. Þá sjáum við þessa leið inn. Sjá. Ég veit að ég þarf að má. Nei, hérna er þetta. Hérna er þetta. Þá sjáum við hérna. Spurðu hvort ég get stóðlegsarind. Já. Að það sem fer hérna inn á undirspennuspóluna í prófanum, það fer í gegnum snertu sem er þetta þá hér, þá fer það hérna gegnum C52, 22, C53, 11-14 og í gegnum skammhlaups og yfirálagsvörnina 7 og 8 RMC122D og kemur svo frá 24V gjafspennu. Sem sagt 24V í gegnum RMC122D gegnum snertur C53 C52 og fer inn á undirspennu spóluna fyrir akkurát. Slæðum hann svo út ef að eitthvað af þessu dettur út til þess að það var svörn eða eitthvað. Og þá sagði við hérna RMC122D yfir á svörn og skammjúsvörn og snerta C53 11-14 og C52 22-22 þetta var landtengingin og spólan, einspóðið spólan hérna síðust þessar röð frá 28 spennuvarpinu. Þannig að þetta var eitthvað að reisa svona upp frá þessar í mynd. Og þetta var svona, já, spurning úr þessu. En ég held að það verður ekki svona flókið í þessu aðlega, það bara tapminn og hvað er þessi
stöðnsmennargera og slíkt og varmafónaðurinn. Svo er hérna, til hvers er þessi kassi RMC-1230N? Þetta er skammhlaups og yfir rásvör sem við vorum að fara í gegnum af ára. Síðan kemur hérna til hvers konar íhlutur er Q1-2-C og til hvers er hann? Og aðeins að líta það hérna í það er Q1-1. Hér, þetta er sjálfar eða mótorsjárrófi. Já, það er þetta með yfirrásvörn og skammhlaupsvörn. Þannig gæti við kallað þetta líka þriggja póla sjálf var. Og þetta gefur sem sagt spennu inn á alls konar mælitæki hérna. Til þess að verja sem sagt mælitækin eða eitthvað skammhlaupsvörður til dæmis. Og þetta er load sharing unit. Og við fáum þetta líka þessa spennu inn á þetta tæki hér sem er svona afl ferjalt fyrir aflmælin, þetta hér. Og til þess að fá að vita tíðnina, þá er spennan frá þessu líka tekin. Og síðan alveg til að spennan verður inn á þessu líka. Svo að þetta er að gefa ströðum. Og eins hérna þá tengist þetta líka inn á 75 sem að fer inn á, ef þetta er innkomandi rafali í samfjörsum, þá fer þetta inn á samfjörsum og ljósum. Þannig að þessi rofi, þetta sjálfar, gefur spennu frá rafalanum inn á alls konar tækjabúnað. Þá byrjum við á spurningarnar. Sjálfar á yfirrásvörn og skammhlaupsvörn gefur spennu inn á einingar, varnarbúnaður, mælibúnaður, samfjörsunarbúnaður fyrir rafa. Og svo er landtenging fyrir miðri mynd á blaði fyrir 9. Q3 er landtengingrofi. Hvernig komið við fyrir að þessi tengja landið inn á safnteina? Q1-2 er inni. Og þá er það snertur úr C34 og C44 B sem raðtengist inn á undirspennspólar og fyrir Q3. En Q1 og Q2 er inni, þá er Q34 eða Q44 inni. Þannig að hérna þá skoða hérna bara nýju, sjálfum hvað við finnum þetta. Þetta er undirspennspólar Q3. Já, sé 8 og svo 9. Hér er Q3 uppstæðið það. Q3 er líklega hérna, já. Hérna tengist þess að inn á undirspennusspóluna, snertur Q34B. C34B og C44B og þetta kemur frá afprófanum. Þannig að ef þeir væri inni þá er þetta rofið, það var engin straumur hérna gegnum þessar snertur. Þessar snertur er annars normaði klóst, þannig að ef að báðir afprófanir eru úti, Q1-2, þá kemst straumur inn á undirspennusspóluna. Þannig að við getum sett inn landtenginguna með Q3. Og við sjáum hérna að þetta er líka í gegnum búnað RMT og svo inn á 24. spenningi á spennu. Og þetta er væntanlega skynjar, hugsanlega rétt að fasa hröð, gæti trúa. En allavega að þá er það aðeins fyrir
þessa tvo að rofanir séu ekki inn að hvorugur rafanir sé að framlega í að satt hérna þegar við tengjum landtenginguna í. Ok, þá erum við búin að reyna aðeins yfir þessar spurningar í þessu æfingaprófi. Þetta er svona upprifjun á verkefninum úr rafkerfi Kínabots og rafkerfi af ljósavélum í Eða Saman. En það sem að ég myndi síðan vilja skoða frekar með ykkur, það er kannski atriði í skýrslunum. Og síðan kannski þar eru spurningar úr gömlum prófum. Og aðeins reyna þá í skýrstur. Það var hérna, ég var með einhverjar skýrstur hér. Nú sjá. Hérna höfum við einhverja skýrslu, hérna höfum við til dæmis, já, tenging, nei, þetta var annað, þetta var annað, það var, já, 3B, já, 3B og 3C, já, það var þetta hérna sem ég ætla að aðeins að reyna í gegnum og þetta var nú fyrst og fremst bara varðandi en að straumspennan á það sem sagt og síðan var hann til mjúkrasin svo vantar mig aðeins að ná í fleiri tamp líka sem við þurfum að það í gegnum og þannig að það er náa tampin hér sem við getum skoðað og sem við hafa hérna verkefni og lausnina aðeins að reyna þetta aftur til upprifjunar. En ég ætla að reyna að finna á því byrjað á þessu lausn sem er varðandi mælingu á mótor, bílarnir til mótor. Sjá hérna. Hér erum við með hvað það þessu. Já, þannig að þetta er sæmileg útfær, eða þetta er kannski, já, þetta er svona sem aðeins eldri útfærsla að þessu. En þá er hérna, já, það er, það þarf í gegnum þessi atriði, sko, þó við séum ekki með mikið af myndum í þessu. Þetta er aðeins bara að reyna í gegnum atriði kosti og galla í þessu. Hérna erum við með gamla skýrslu frá 19L, bílalegtis gamlingsmótor, sem sagt þetta er 3A. Og hér er sem sagt mæling með pröfulampa. Og kosti við pröfulampan, þetta er fljótlega aðferð að athuga að mótor er illa farinn eða ekki. Ef við sjáum hvort að
Leiðinni er í vöðvunum, að þá sjá hvort það sem sagt að það sé slitið vað eða ekki. Og svo ef það er alveg beintenging frá vaði út í umgerðina á mótornum, þá getur við fundið það með pröfulokkunum. En ókosturinn við þessa aðferð með pröfulokkunum er að þetta er ónákvæmt, ónákvæm aðferð. Og þá er það með aðvamæling, að hann er mjög góður til þess að skoða hvort það er einhver mismunur á viðnámi í hverju vafi fyrir sig, þá mælum við kannski list U-vafið, milli U1 og U2, þá er það kannski 40,2 ohm og tjekkum á vaffafinu og síðan tökafafinu og ef það er alveg nákvæmlega jafn stór í viðnámi, þá verðast þau ekki hafa brunnið saman eða skjannhleifst, þannig þá sjáum við það með ávægum. Það er kostur á ámælisins að geta mælt vöfin nákvæmlega, sem viðná vana nákvæmlega. En ókostur við ávægum til þess að kanna hvort að mótorinn leiðir út, hvort að það sé einangrunnar viðnámsbyrjun. Það er erfitt að gera það með fylgri vissu með hann. Þó sýnir hann hérna smá leiðinni milli 12 farsans út í jörð. Það er ekki, við getum ekki alveg stólað á þá mælingu. Og þannig að það er ókostur, hann gefur ekki nóg háspennu á mælingin. Svo erum við hérna með megarmæli, sem sagt mega ómæli. Hann gefur, kostur við hann, hann gefur nóg háa spennu. 500 volt og nýjustu gerðin upp í 1000 volt til þess að það kanna hvort það er einangrunnar viðnámsbyrjun í mótor og best að mæla hérna út í jarðtengingu á mótornum eða festisbrúu og slíkt sem það er umgerðin á mótornum og frá hverju vafi fyrir sig eða hverjum tengipunkti hér fyrir sig þess að kanna hvort það er einhversta útleiðsla til jarðar. Svo er alltaf hægt að mæla líka á milli vafana hvort að þau gefa samband á milli sínu. Ef þau eru brunnin að hluta þá getur myndast leiðinni á milli vafana, milli U og Vaf til dæmis eða einhverjum. Og hins vegar ókosturinn við megarinn er sá að það er til dæmis erfitt að sjá nákvæmlega stærð vafana þegar við mælum á milli U1, U2 og Vaf1 og Vaf2. Því að kvarðinn er ekki það nákvæmlega á lágu viðnámsgildi. Það er ókosturinn við megarinn. Kosturinn er sem þannig um háspennu en ókosturinn er ónákvæmlega á lágu viðnámi. Síðan vorum við að mæla með spanmælitæki, ég sýndi ykkur það í videóupptöku og þá erum við að athuga hvort að vöf í mótornum séu brunnin saman. Og ef að þau eru brunnin saman þá myndast straumrás í bílunni af því að það er sett segulsvið inn í vöfin og ef að myndast straumur í bílurinni, þá skynjast það sem segulsviði eftirvafi spannmælitækisins og þá kemur ljós á endan á spannmælitækinu. Þannig að þannig er spannmælitæki notað til þess að kanna hvort að vöfin séu í lagi inn í mótum þegar búið að taka því sundur. Ef að þarf að skipta vöf í mótor, þá er framkvæmt kúluprófun áður en mótor fyrir lökkun þegar við erum að setja hann aftur saman. Og þá er kúluprófunin þannig framkvæmt að það er einhver spenna, kannski kringum 50 volt þegar eftir stærð mótorsins náttúrulega, sett á sátrið og kúla setta inn í og reyta að ítina af stað og ef að kúlan eltir hverjum segulsviðið þá er búið að tengja eða setja lóða saman endana á vöfunum, er réttum hætti
Þannig að það er óhætt að setja mótorinn í löggur og ljúka við að ganga frá mótornum, setja hann alveg saman og senda hann í burtu frá verkstæðinu. En ef að kúlan eltir ekki hverju sögusvið, að þá þarf að endurskoða hvernig að vöðvin eru tengd saman í sátæðinu. Og síðan er sem sagt bara aðtuga með að renna yfir nokkrar rafmagnsbílarnir sem geta verið í sátæðinu eða í mótornum. Þetta skiptist yfir í rof eða sambandsleysi eða einangrunarbílun. Og rof eða sambandsleysi, það er fundið með aðmæli eða pröfulampa. Einangrunarbílanir, það skiptist í leiðinni út í hús eða já, það er gert með veggar. Og einangrunarbílanir milli fasavafa, það er gert með veggar. Og leiðinni milli vindinga í fasavafi, það er þá með spannmælitæki eða með afmæli þá fáum við mismunandi viðnám í vögum í vaffafi eða tölkafafi. Aðeins mismunandi viðnám. Og þannig að það er það sem gæti bent til þessara bílunar eða þegar það er leiðinni milli vindinga í fasavafi, þá verður mótorinn aðlöpurinn eða hluta til. Og þannig leitt saman einhverja nokkra vindinga. Eða það er ekki meira nema bara tvo vindinga, þá verður þessi verður vart við þessa bílun með einhverja spannmæli tekjunum. Þannig að þetta eru þessar aðal rafmagnsbílarnir sem geta komið fyrir. Þá er það síðasta skýrsla, næsta skýrsla, það er tvær eftir. Nú hérna er líka ágætis mynd af þessu sem að hérna væri kannski vísað að setja bara hérna á einu og einu. Og þannig að minna ykkur á hvernig rafmagnsbílarnir geta verið í rafbílum. Og hérna setjum við þetta í. Það er kannski gott að setja þetta þá inn á innlega, það er aðgang að þessu. Við skulum nú sjá. Og þá myndi ég setja svona mynd kannski þá inn í tölvur og slíkir engar táknað, það er ágætt að setja þessa mynd þangað. Þá er að flytja hérna rafbílarnir. Já, þú veit, kom eitthvað að nafna þetta. Þá skoðum við það. Hérna, tölvur og skiptir engar tákna og já, það er nafnið á skráni, rafbílarnir. Þannig að þá sjáum við þessa mynd að því. Þannig að við erum getað að hafa það, en síðan sem sagt það því að það er gegnum hérna tvær skýrslurnar aðeins, rétt að renna í gegnum þær. Og það er sem sagt næst B3B. Og þá erum við að tala um rafkerfið í björnsalum. Við vorum að vinna í því, átján var þess.
verkefninu líka. Og hér eru sem sagt, það eru tveir rafalar sem eru með þessar upplýsingar á merkiskiptunum sínum og sjáum hvaða straum þeir geta gefið í hámark og við sjáum líka sem sagt sýndarafið sem er gefið. Það eru helstu upplýsingar sem þurfum á að halda og þegar við erum með straumspenna þá er það í rauninni þetta hlutfall þeirra sem er að gefa okkur upplýsingar inn á varnarbúnaðinn og í öðru tilfellinu þá erum við með hlutfallið 75-85 ampér og þá erum við með hérna sem sagt ef að straumur fer upp í 60 amper að þá slær vörnin út eftir 5 sekúndur. Og síðan höfum við hérna 5% bakgrunnsvörn sem að vinnur öðruvísi hendur en yfirráðsvörnin. Þetta er sem sagt yfirráðsvörnin hérna fyrst. Hún er með 0,8 sem er við n og eftir 5 sekúndur. En backup-svörnin er mert með 5% af EN sem er rauninni straumurinn í forvaðinu eða það enda líka bara straumurinn í eftirvaðinu, þá ekki þar. Og þá er þetta, ef við reiknum þetta út frá straumum í forvaði, straumspensins, þá samsvarar þetta 3,75 amperum. 3,75 amperum í straum sem að færi tilbaka inn á rafalan þá þegar rafalan væri að vinna sem mótor. Þannig að ef að straumurinn fer upp í 3,7 rúm amper að þá slær bakaflsvörnin út eftir 5 sekúndur. Síðan er það hérna ef að við erum með svo stilling á skammarsvörninni, það er einhvern stað stilling á og þetta er þá erum við spóla sem að hreyfir til þá vélrænar búnar sem að slær út að prófa. Og þá við vitum ekki nákvæmlega stillinguna af því að þetta er að fatið leiðan. En þannig að hérna var sem þetta útlitsmyndin af þessu og varðandi þá hinn rafalan, þá erum við með 0,5 sem við enn 5 sekúndur og bakkvarpsvörnina 5% af þessu áður. En við erum með hérna 600 til 1200 amper. Og þetta þýðir það þá að við erum með hlutfallið 300 á móti 5 amperum og þá slær yfirstraumsvörnin út við 150 amper eftir 5 sekúndur en bakaflsvörnin slær út ef straumurinn í bakaflinni verður 15 amper og slær það út eftir 5 sekúndur. Slær bakaflsvörnin út. Og skammarsvörnin hún er þá líka stillt þarna frá 600 upp í 1200 og það er allavega frá 400 málstraum við straumspenna formisins. Þannig að en síðan sem sagt voru bara búnaðurinn bara talin upp hérna sem að var í þessu og síðan var bara framkvæmdin sem að við förum þetta ekki nánar út úr hérna. En almennt séð þá erum við að spyrja þessi þrjú atriði varðandi samfjörsununa. Að hafa rétt sömu tíðni á sagtinnum og rafala, að það sé sama spenna á sagtinnum og rafala og við fjörsum saman á rétti augnablikki. Þannig að það er sama
tíðni, samband spenna og rétt augnablik. Það eru þessi þrjú atriði varðandi samfarsundum. Og svo vantar þraumskilyrði að það sé rétt fasa röð. Þetta er svona atriði varðandi þessa skýrslu. Og ef við tökum þá síðustu varðandi hraðastýringar, mjúkræsli hraðastýringar og slíkt, þá fyrir það að það hérna sé skýrslan að þá erum við hér með mjúkræsin, það sem við fundum fyrst hvað straumur erum í ræsingu við að mótorinn hann tók ekki meiri straum, hann var líklega stilltur á 150 held ég og hérna það var sett gildi í 150% af málstraumi mótorsins sem var hérna málstraumi mótorsins sem átti að koma á 8 amper og 150% var sett þá inn í þetta 1,5 sem er málstraumurinn og þá kom þessi tala sem straumur í gluggann á mjúkræsinum en mótorinn fór ekki í gang og með því að við létta þessi á álæðinu eða bensinni að og auka málströmmin sem sagt magnetlega málströmmin upp í 2-fallega málströmm þannig að breyta hann sett upp í 200% af málströmmin að þá fór mótorinn í gang og strömmurinn fór upp í 18 amper og endaði síðan í 6 amper þegar mótorinn var í gangi. Þannig að síðan þegar við tekum svona mjúkræs í gang þá þarf náttúrulega kannan spennumerkingu og straummerkingu á mótornum og tengja mótornum rétt samkvæmt spennumerkingu. Þá þurfum við að setja hann í stjörnu eða mótornum merkur 230-400 volt ef við erum með tryggjana sem 400 volt að kerfi. En annars þarf að þrýstingja mótorinn ef að hann er merktur 400-690 volt og þetta lægir spennumerkingin sama á kerfisskránum. Og síðan er málstraumskráður í rétta breytu í mjúkræsum og síðan vantarlega uppröðunartími og meðuröðunartími ef við þurfum að setja hann í. Síðan fórum við í tíðnibreyti og við höfum hérna tengimynd af tíðnibreyti. Það er raunni þessi mynd hérna. Og sjá hvað þú kemur í hér. Svona. Já, ég hafði þess að mynda það. Þá er sýnir hún sem sagt þessi tengimynd við tíðnibreytin að hér erum við með skammhlaupsvör fyrir framan. Hér erum við sýnt bræðingar. Þetta getur líka verið sjálfar hérna. Þryggjupólar sjálfar getur líka verið hérna. Svo er hérna rofi. Og þetta er tengingin inn á hraðastýringuna. Hérna út af hraðastýringunni, af því að hún gefur mjög háa tíðni út frá sér, að það getur bæði verið filterinn í henni líka til þess að minnka þessa tíðni, þannig að tröflið sem mennst tæki kringum hana. Og síðan er líka mikilvægt að kapallinn sé skermaður. Það sem við sjáum hérna teiknað í kringum þessa leiðarvegna, það er skermingin á skermaðum kapli yfir í mótorinn. Og það eru sérstaklega niflar sem að hengur að fá fyrir mótora sem að tengja allan hringinn skermið út í umgerð mótorsins. Og eins þá er skermurinn tengdur allan hringinn vegna þess að við hraðastýringuna vegna þess að hátíðnin hún ferðast eftir yfirborði og þá fer hún eftir yfirborði skermingarinnar þessa hátíðni og hún eyðist þá til jarðar.
þannig að það var tröflur sem finnst tæki í kringum mótorinn eða í kringum kaparinn eða hraðstýringar. Svo að mótorarnir við hraðstýringarnar eru yfirleitt skemmar og það er mikilvægt upp á að búið til vandamál varandi hátíðni tröflanir. Ok, hérna áfram þá erum við með tíðnibreytin, hann var settur í frjóð stillingar og svo þurftum við að setja rétta stillingar fyrir mótor sem var 1,5 kW og síðan þá þurftum við að víxla fjósum ef hann snerist ekki rétt á átt og mælingar voru gerðar með hraðstýringu þar sem að tengingin við mótorinn var í rauninni open loop. Það var ekki sem sagt, það er engin skynjari á hraðanum á mótorinn. Og þá veit ekki tíðnibreytirinn nákvæmlega á hvaða hraða mótorinn er. Þess vegna gískar hann bara á það hversu mikið meiri tíðni hann þarf að senda út á mótorinn við aukið álag. En það sem að kom út úr því var það að mótorinn hann snerist ekki alltaf á réttum hraða, sem sagt við ætlum að láta hann snúast allan tíman á 1200 snúningum á mínútu, sem sagt, en mældusnúningshraði var sem sagt fór hækkandi, fór 1203 upp í 1214 og svo alveg upp í 1230. Þannig að það jókst skrekurinn hérna í snúningum á mínútu, en til þess að halda honum á 1200 snúningum þá hefði ekki þurft að auka tíðnina svona mikið og sérst ekki auka hraða hverfi segulsviðsins svona mikið. Þannig er hann komið alveg upp í 1302 snúningum á mínútu með hverfi segulsviðið. Og þannig að þið skoðið bara betur á upptökuna af þessu verkefni varandi það er bara dýpra í þetta. En þetta er svona megin atriðið að hraðastýringin er ekki alveg að halda mótornum á réttum hraða við ekki aðalag þegar hann er ekki með ásnefa. Hann er ekki með skynjara mótornum sem að segir hraðastýringunni eða tíðnibreytunum hvaða hraði mótornum er með, hvaða hraða mótornum er. Svo að hérna síðan er bara varðandi aflið út frá tímabreytunum er rauninni aflið inn á mótorinn. Þannig að þetta virtist vera allt eðlilegt þar um þessa æfingu. En að lokum þá er það hitaleiðarvörnin sem við skulum skoða aðeins hérna. Munurinn á hitaleiðarvörn og tímansvörn, yfirlásvörn, er sá að sem sagt, þessi hitaleiðarvör, hún mælir raunverulegan hita á höfum mótorsins með einhvern svona skynjara, gæti verið PTC skynjari. Það eru miklu fleiri tegundir til af skynjara. Og hitaleiðarvörnin slær þá straumnum af mótornum ef að hitinn af höfum fer upp fyrir leyfilegt mark. Og oftast eru þessi skynjarar líka tengdir bara beint inn í hraðstýringarnar. En ef það er ekki notað, þá er hitaleiðarvörnin líka möguleg. En tvímálsvörnin, hún mælir ekki hita vafana beint, þetta er óbeint. Hún mælir í rauninni straumtöku mótorsins. En þegar að mótor er tengdur við hraðstýringu, þá getur hann verið að taka eðlilegan straum en við lágan snúningshraða, þannig að viftan kælir ekki mótorinn. Þannig að ef að mótorinn er undir miklu álagi á lágum snúningshraða, að þá getur yfirlásvörnin ekki skynja hættuna. Hún skynjar bara eðlilegan straum til mótorsins yfirlásvörnin og þá getur hún ekki slegin eitt út. Þannig að yfirlásvörnin eða tvímálsvörnin mælir straumin sem mótorinn tekur, en
Hitaleiðararnir mælir raunverulegan hita vafa í mótorunum og er betri í vörn þegar við erum með hraðastýrðan mótor. Þetta eru sem sé atriði varðandi þessa skýrslu hér og við erum komin gegnum alla skýrsluna. Nú getum við rennt aðeins í gegnum spurningar varðandi þetta efni og alltaf líka raftáknin. En það er svona rétt að fara í gegnum svona dæmigerða spurningar varðandi búnaðinn sem við höfum verið að skoða í hérna tekningunum af kýrabátnum. Hér erum við til dæmis með tekningu, táknmynd af straumspenni úr tekningunum af kýrabátnum. En aðeins öðru sem teiknaður upp þessi straumspenni heldur en straumspenni í vélasalum. Þar voru sem sagt eins og spanviðnám, það er svona aflöng viðnám sem voru fyllt og svona svartir kassar aflöngir. Það er alveg jafngilt tákn og þetta hérna. Þetta sýnir bara eins og séu svona vöf eða eftirvöf straumspenna til þess að skynja strauminn sem að fer hérna frá eða sjósviðið sem að strauminn myndar sem að kemur frá rafalum. Þetta er straumspennur. Og einingar sem að rafkerfi skipa þá inn á sig, getum við sagt, það er sem sagt varðarbúnaður, það er aflmælir, það er álagsjöfnunarbúnaður og það er straummælir. En á alla þessa fjóra þætti erum við að fá, og kannski við erum við að fá straum frá þessum eftirvögum straumspennum. Yfirleitt er hámarksstraumurinn, sem sagt, 5 amper, þannig að við erum á þessu sviði, að vinna á þessu sviði 0 til 5 amper. Og svo er bara mismunandi hvað straumspennarnir eru með stóra straum í forvarðan á móti 5 amper í eftirvögum. Jæja, svo er það önnur mynd hérna sem að við gætum þetta útskýra. Það er aðferðin við útleiðslumælingu í skipi. Þá er þetta þrífasa fjórtogakerfi með jarðtengdri núttök og skipsporurinn ekki sem leiðari, það getur verið þannig kerfi. En það skiptir ekki alveg allir máli þessu. Þegar við erum bara að reyna að útskýra aðeins þessa aðferð við útleiðslumælingu. Að öll tæki, jafnböndum tæki, er sem þessu tengd við jarðtengi í skynjunum. Ef að verður útleiðsla í einhverju jarðböndum tæki, að þá fer bílana straumur, hluti af straumur sem sagt sem tæki þær, fyrir inn í gegnum jarðtengina og út í jarðtengi listan. Og áfram í gegnum þessa taug og til rafans, þess að því gegnum fasa vað í rafanum. Það er straumljósa. Sem sagt, frá hún skynum við gegnum fasa vað í rafanum út í bila tækið sem að tækið er að fara að fá sem sagt á straum frá einhver fasanum frá rafanum. Út í málmöngirina og þá fer straumurinn í gegnum gulgræna jarðmýrin og fer í gegnum þennan streng sem er kallað núlstrengur og milli jarðskinnunar og núlskinnunar og þá mælum við útleiðslu strauminn hérna með straummælum hér sem við tengdum við einn straumspenni sem er að fylgjast með ströndum í þessari núlum taug. Þegar við mælum útleiðslu ströng í núltauginni, þannig mælum við hvort það sé, hversu mikil útleiðsla er það. Ok, einhver spurningar varðandi þetta, þá erum við hverju þetta í samhandi við tekningar úr kínabátnum. Og
svo kannski, þá erum við með fleiri, við erum með hérna, erum með ýmsa spurningar, eða þetta er kannski spurningar á öllu verkefnum úr þessu prófi hérna, við skoða það betur kannski fyrir síðasta prófið, en þá hérna, við þurfum að fara í gegnum þessi tákn líka. En rétt að fara bara þá í gegnum eitthvað próf þar sem að við erum með spurningar úr rafkerfinu. Sjá, þá getur við með tíma 3.12, við höfum smá tíma ennþá. Og þannig að ég ætla að reyna að skoða hérna hvort ég er með próf sem er gott að fara í gegnum spurningar á og með. Já, við erum með hérna. Hér sem við erum með þrjú eitthvað hérna. Og hér voru svona æfingapróf, skurðpróf, eins og til dæmis sem það voru próf eða skoðar þessi laust hérna, skoðast. Og það geta verið þá einhverjar spurningar af svona búnaði, við erum ekki með þessar spurningar fyrst, það er ekki tilfæri þessu prófi, ekki það þessu, ekki það þessu, eitthvað úr verklu væringum. Þetta er ekki færibandarverkum, það var ekki inn í þessu. Og hérna er einmitt spurningu úr þessu hérna. Þannig að hvað er verið að mæla með þessum búnaði og hvað nefnist það? Og við segjum þetta útleiðslumæling með straumspennu og mæli milli núlskilu og jarðskilu. Og hér sjáum við svo hérna mynd af straumspennunum úr jarðsarsteiningunum. Og hérna er BR mótor sem ganga á undir hægt undir fullu álagi, ef geta skemmst eða ekkert er að gert. Hvers vegna er yfir álagsvörn, sem sagt tvímálsvörn, ekki nægjanleg við þær aðstæður? Það er vegna þess að yfir álagsvörninn, hún mælir strauminn sem mótorinn tekur, en fylgist ekki með raunverulegum hita varana inn í mótorinn. Það var það sem við vorum að tala um þarna áðan. Síðan við spurt hvað nefnist táknið sem er verðt hér inn á myndinni. Þetta eru straumspennar, hlutverk hans er að mælistraumur og mælistraum eftir væri í hlutvallinni straum sem að rafalinn er að framleiða fyrir varnarbúnað, straummæli og afmæli og ýmsan annar búnað sem þarf upplýsingar um straum rafalins. Svo að þetta eru svona helstu spurningar sem að tengjast þessu prófi. Og svo bara eru fleiri tákn og slíkt sem við þurfum að fara í gegnum. Ég held að sé ekkert, já, það er bara þess að var þetta afmælin. Af hverju hann ekki nógu góður fyrir útleiðslumælingu. Gefur ekki nú að háa spennu til þess að mæla útleiðslu fyrir henni. Og spannmælitækið, það getur fundið út something worth vegna einangrunarbyrjunin í vafi og svo bara svo gæti verið þegar almennar spurningar um samfjörsununa að þessi þrjú skilyrði sem vorum að telja upp á það það sé sama spenna sama tíðni á rafala á sáttinu og við setjum rafalan inn á rétt augnabliki. Og síðan er að útskýra hvað gerist og hvaða vörn verður virk ef snúningshraði rafala sem á að fasa inn á netið er örlítið minni en samsvara tíðninni á netinu ef fasa er sama vinnetið. Að það er að hérna, rafalarófinn hann leysi út vegna þess að bakafsvörnin verður virk. Ef að það er nægilegt bakafl, eins og við sáum þetta á 5% áru, tæplega 4 ampere annars vegar og 15 ampere í hinum rafalanum
og þetta þarf að vera nægjulegt backup til þess að það virki að eftir ákveðin tíma, til þess að 5 sekundur. Þá verður backup svolítið virk. Þið þurfum ekki að segja þess að tölum skoðum bara að backup svolítið verður virk ef að það er nægjulegt backup eða þá lofa sig að backup svolítið verður virk ef að snúður sæðin eru lítill. Það á að vera örlítið hægt til þess að koma inn sem framleiðandi en ekki sem notandi. Svo er aðeins varðandi samfélsuna í viðbót hérna. Lýstu hvað ljós dimmatengingin hefur framleiðir dimmatengingu í samfélsum. Það er einhverjum það að þegar ég ætlur að skoða þetta sjálfur með eigin augum að sko í dimmatengingu þá eru öll ljósin mögt þegar þeir eru í fasa. En það er erfiðar að sjá nákvæmlega hvenær það gerist. En í ljósdimmri tengingu þá lýsa tvö ljós jafnskært og þriðja slökkt þegar rafarnir eru fasa. En það er þessi hreyfing á ljósunum, það er auðveldara að sjá þegar það er nálgast rétt að augnablikið. Þess vegna er auðveldara að hafa ljósdimma tengingu. En þetta sést betur ef að maður er fyrir framan með töfluna sjálfur og sér þetta. Þannig að það er svolítið erfitt að vera að spyrja ykkur um þetta þegar við erum ekki búin að fara í þetta vandamál. Og svo hérna í að lokum varðandi álæg á milli véla að já, og líka hér aðeins varðandi í spanálag, sko, já. Ég þarf að fara aðeins í gegnum það líka. Sess að hér er spurt hvers vegna þarf meiri segulmögnaströmm við spanálag heldur en raunálag. Að það er vegna þess að launströmmurinn í spanálaginu sem er ströymur á eftirspennu, spólasynkaströmmum og það vinnur á móti seglum pólljósins. Þannig að segulkraftlínurnar rekast saman þess að frá sáttrinu við segulkraftlínurnar frá pólljósinu. Þannig að það minnkar segulkraftlínurnar á rafana og þess vegna þarf að auka segulkraftlínurnar, auka segulkraftinn í pólhjólinu til þess að halda uppi réttri spennu framvendri spennu frá rafa. En varðandi það hvernig við jöfnum álagi á milli rafa. Ég ætla að svona rétt að sjá hvort að er spurning hérna. Það gæti líka verið að þessi spurning komi fram í stuðningsheftinu. Ég ætla aðeins að trúa að ég finn ekki það því að það getur líka verið spurt um það þar. Þá er það að það er að vera hana. Sem sagt að hvernig að rafarnir er hvernig að raunálag, þannig hérna já, sem sagt, því að það meira spanálag og raunálag, en það voru líka atriði varðandi hérna. Hvernig er raf, já, sem sagt, hérna er talað um sem sagt,
Hvernig er launafl fært á milli raða? Það er þess að þessi spurning sem var að leita eftir. Hvernig er launafl fært á milli raða? Það er með því að stilla spennu, sem sagt, fara í stillingu á spennu á milli raða. Þá er hægt að jafna launalagi á milli raða, þess að framlendan straum, því að launstraumurinn getur verið mismunandi á milli raða. Eða kannski rafa að þá ætlum við að reyna að láta á fram eða svipa hann mönstu og þá getum við gert það með því að stilla spennun á þá rafanum og þá áhrif á sem svona spennur stilli. En hvernig er þá raunar fært á milli rafa eða sem sagt hvernig jöfnum við álægi á milli raunálægi á milli rafa? Það er að auka eða minnka afl frá aflvélinni. Það er það haft áhrif á snúningshraða. Það er reynum við að hafa áhrif á snúningshraða. En það er þess að auka aflið, tilfært afl sem að dísilvélin er að gefa inn á rafar. Með því að auka það þá framleiðir rafarinn meira raunar inn á netið. Og þá náttúrulega draga aðrir rafalar úr til þess að, og sérstaklega til þess að halda tíðninni réttri því að þetta myndi hafa áhrif á að það léttist á hinum rafanum. Því að reyna að halda réttum snúningshraða til þess að framleiða til dæmis 50 eða tíðni. Þannig að það er haft áhrif á olíugjöfina eða afl gjöfina sem sagt. Þess að færa eða jafna raunálægi á milli rafanna. Svo að þetta er það sem ég ætla að fara í. Og en þá hefði ég sé komin í gegnum svona það helstu atriði sem ættu að vera fyrir þetta próf. Og þannig að ég er búin að fara í gegnum allt þetta nema eitt sem ég ætla að fara í gegnum, það er nöfn á táknum. Það er sem sagt búnaður. Þú var þess að renna í það. Það er hérna sem sagt þessi raftákn og við fórum í gegnum þetta aðeins, þetta var síðan tengill með jarðtengisnertu hér, tengill án jarðtengisnertu, svo var hérna einpóla rofi, lýsing, almennt þá, þetta er glóperu lýsing, svo vorum við með krossrofa og samrofa, það er líka til að þetta táfæri þessa. Hér er leikarströmsrofi, svo er neyðarljóskefa eining, veiðarljóskjafi, veiðarlýsing, svo erum við með mótorstýrða afprófa til dæmis eða einhvers konar mótorstýringu og hér erum við með mótorræsingu, stjörnutrýningsræsingu til dæmis mótorræsi, sett út tímaliðan með filterkassa, sett inn tímaliðan með exi og neðarstofprófa og hér er dimmer. Svo höfum við önnur ljós, önnur hérna tákn fyrir rofa, samrofi hérna og krossrofi og tveggjabólarofi. Og svo höfum við þriggjabólarofi hérna, hitatæki og svo er hérna hlerinn inngangur. Við höfum hann ekki í þessum áfanga. En aðeins að renna yfir fleiri tákn hérna. Það sjá hérna að velja það með annað að þessi þegar við þessi skrá hérna við finna þessi skrá hérna hér aðeins að fara í gegnum með þessi tákn hér er breyting úr einlínumynd í fjöllínumynd
Þess að það er oft sett svona lítið strik í eina línu, það er svona einu mynd og segja hvað eru margir víran í þessu. Það eru margir sem einangraði leiðarar í kappi til dæmis eða einhverju leiðarar sem eru margir saman sem er kannski í þryggjafasa og eða þryggjafasa 0 eða 4 til dæmis. Svo er hérna tákn fyrir spanviðnám, það er sett L í staði fyrir að fylla þetta upp. Þetta er til svona tákn, það er L í staði fyrir spólum. Og svo er mynda þétt í hérna, það er ekki darviðnám, jarðtenging. Hér er mótor, eða sem við kallaðum hreyfill, eða rafhreyfill, rafmarshreyfill. Og hér er spennur, einangrunarspennur, það er spennur með að skilja vöfum. Síðan er hérna einvefju spennir. Það er alveg rannarsleg tenging milli forvars og eftirvars. Í rauninni erum við bara að keyra með koli á mismunandi varninga hérna til þess að fá mismunandi á spennum út. Þannig að stundum þetta kallaður autospennir á hálfgerðar í ensku eða variac heitir hann á ensku. Variable alternating current. Nákvæmlega. En síðan höfum við hérna rafhlöðu eða rafgeymi hérna og svo erum við alls konar rofar og við erum með tákn eða snerta í rofa. Spólarofi geti þessi verið, það er svona afrofi eða snerta, afsnerta í rofa líka. Og sjálf var eða sjálf rofi, lekarstofsrofi eins og aðan. Svo erum við til hérna skilrofi, rof án álags, álagsskilrofi eða rof með álagi. Það er sem sagt þá munur á þessum og þessum, skilrofi þetta vinstri megin og álagsrofi, rofi álagi þetta í hægri megin. Svo erum við með hérna var, þetta er bræðvar hérna og hins vegar erum við með hérna var rofa hérna og það gæti verið líka hjaltverið í þessum hérna. Og rofi með álagi. Svo er bara tengill og tengill kvist eða svo sem kló og tengill. Og síðan erum við með merkjarljós, gömljós, bjalla, handstýring hérna. Ég vil oftast nota þetta með börnastlíðinni fyrir mekaníska tengingu eins og voru með aðan motorstýring. Og rafsegulstýring, það getur líka verið bara brotalína hérna frá þessu. Spennumæli, þorströmmæli, kilovattmæli eða vattstundamæli, orkumælir, þess að. Svo er hérna táknin sem við hefum séð fyrir straumspenni. Og já, hérna, þetta er raunin einningmynd af því það eru tveir vírar hérna raunin frá eftirvaganum á straumspenninu, hérna þessum. En hér er fjölinn við tjána. Og svo erum við með einangrunarspenni hérna. Og þá erum við með einingin við tjána vinstra megin en fjölinn við tjána hægra megin. Mynd af spenni, forvaði og eftirvaði. Svo erum við með aðmyndir hérna, mynd af díóð. Síðan er táknað hvernig leiðsla liggur, hvernig leiðsla utan á liggjandi og leiðsla höfin hérna inn í vegg til dæmis. Og síðan er leiðsla þeim upp og síðan er leiðsla þeim niður hérna. Það er fyllt upp hringurinn hérna ef að leiðsla þeim niður og síðan líka bent niður hérna. Síðan er leiðsla þeim lóðrétt gegnum hæð, þessi táknað er gild. Og svo höfum við tákn fyrir greinitöflu og ljósgjafa, þar með staðsettur, ljóskastari hérna, lykti hægri, vegarlýsing eins og við skoðum aðan. Svo erum við með tákn fyrir flúrlampa hérna, varmatákn, og tengir eins og við vorum með áðan, meðjörð og ánjarðar. Og svo erum við tengir fyrir rænda og fjarskiptatækni, almennt tákn hérna og hitatæki. Svo vorum við með rofana hérna, einbóla, tvíbóla og þríbóla rofa, samrofana eins og við vorum með aðan, tveðmismöndi tákn og krossrofa, tveðmismöndi tákn.
síðan reyndindæki á mynda. Þá hef ég sett að koma í gegnum öll þessi tákn sem getur verið í þessu prófi, svo sem nema að við eigum eitt skjal eftir að fara yfir sem að ég var búinn að fara yfir reyndir áður, en bara gott að rýði það aðeins upp, það er hérna hlutir efni líka hjá okkur. Og það er hérna mælingarverkefnunum. Það er í þessu táknin, sko, tákn er áttekningarlaust, þetta er það. Hérna höfum við sem sagt tengjapóla sjálfar, neðanrófi og þriggjapása yfirhálasvörn, gömljós eða glúkvera. Og hérna er spannvinna, eins og við sáum að tákna var með þess að strömspenni, sko, þetta er svona spóla. Þannig að strömspenni er líka með svona tákn. Þrýstirófi. Það kemur sjálfur tilbaka, eins og við tölum aður. Við erum með svo þétti hérna og bræðivar. Tveggjapóla rofa og ristöðugjafa. Síðan höfum við stöðugjafi, rafnöðu eða rafgeymi. Og svo erum við undirspennuspóla og höfum hérna þriggjafasa yfirráðsvörn og skjálfhjálfsvörn. Og þá er hérna einpóla sjálfar og hér eru margar sellur í jafnspennugjafa eins og til dæmis í rafgeymi. Og að lokum höfum við hérna einpóla rofa af á. Því það er bara vindstrik hérna þar sem það er af á rofi og svo er markrofi hérna. Þannig að sýnir stöðu á einhverjum hlut, til dæmis á bæribandi, þannig að kemur að þessum markrófa ítrafa á tengira til dæmis. Og þessi markrófar geta að vera bæði normali open eða normali closed. Þá man ég ekki eftir fleiru sem að það er í gegnum, því að ég sé að það er í gegnum þetta efni fyrir próf 3 sem að ég hef á dagleginu. Þannig að ég ætla bara að loka upptökunni núna. Það er einhverja mínútur eftir að tíma, en ég ætla að þetta sé ágætt fyrir upptökunna.